Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 12 tarík, binná 9:30 bazer hóbor. Aijjar hóborot mazé, zeén Pakistánor Islamabadot mazé Iranor edde Amerikar manúic ókkol aiyóre zeggúa mitin goijjé, mitin gorédde híbat mazé zedún Irane córot raikké, beggún córotoré manibálla toiyar óiye, kintu Doriyaye Hormuz ziyán asé, yíanot mazé de asé Amerikaye cíyar tuar. Hoóde fúan fúan goríyoré dunúzone cíyar gorí Doriyaye Hormuz yían salaiyó. Irane hoódde, héndilla kiyá óito? Héndilla honódin ói nofaré. Kiyá en hoilé, Doriyaye Hormuz hoóde yíanottún Iranor faní edde Umanor faní solé dé. Eçé honó intarnecenal doriya loi baza nái. Yían Iranor. Há, yíanor mazé hók asé, Umanor hók asé. Añára Umanoré dhaki bukot hozai loiyí. Eçé Amerikar honó hók nái. Kiyólla tottún eçé añárar decór bútore, añárar fanír bútore, tottú eçé kiyólla cíyat lagedde? Tulile inle ki baza asé? Toiyó de asé héndilla, tora decót mazé jaáñs ókkol guzore de hítarattún theks los né? Hóde loi. Toi loile héçe honó añára cíyar di, cíyar magile dibi né? Hóde nodiyum. Toi yíano hóde añárar decór fanír bútore zaga, intarnecenal doriyattún dure. Toi tuáñra eçé hondilla cíyar tuódde? Honódin ói nofaré. Cíyar zá ham añára nogorí. Añár ektiyar. Yían añár kobzat táibo. Te Amerika hoódde tolla bóliyoré zedún musólman decóttun ziduggún niki hétarar bes ókkol accíl, bes ín añára loizar gí de noní? Te yattún aró dhoóñr córot ki asé? Ín añára loizaiyum boi, norakíyum eçé. Toi e hotágan ekkána gorí añárar loi mani zo. Oddók cíyar añáráre do. Hoçé supar pawar bái, eén ela buzó, yían buzím de. Tinnán sairgán foijjonto supar pawar dec, niukliyar dec, yáni etom bom asé dec. Óine? Tóile iín beggún miliyóre fura duniyai thiya miliyóre zodi ki larái goríyoré Iranoré norom gorí nofaré de óile, ítarattún hát zuçiyóre aiyóre zodi mitin dhaka foredde óile, Irane zedún córot hoór, hedún córot beggún manibálla toiyar ói baade. Aziya doriyaye Hormusottún oddók borat tuadde óile, zite de honnúa, zitte de haré hoóde, hone zitte hoóde. Tóile Iran razi nái, razi ódde tákile ehón eddurór mazé mitin hótom ói zaibói goi, larái céc, milamilci ói zaibói goi. Tóile Irane cíyar dibálla toiyar nái. Hoóde añára cíyar zá baáre uddá nozai, en hoóde. Cíyar zá ham ín añára nogorí. Yían añárar hók. Accá, yar baade Amerikar mazé zibá militari jeneral age accíl, 15 din age accíl, híte rizain di félaiyé. Bout bosór dóri militari jeneral accíl, híte rizain di félaiyé de. Ki hoiyóre? Hoódde ki Amerikar Donald Trumpe honíkkar hotá nomane, honíkkar hotá nofúne, hítattu ziyán gom lage, ziyán tar mukót yían hoó. Hétolla añárar Amerika, añárar deccán dóngco óigiyoi. Muúmikká zai aró ói zaibói goi. Hétolla añárar decólla añárattún bicí muhábbot, añárattún insániyot asé. Aziya Israelor fáñdot foriyóre Amerikaye zaiyóre hodún insán zat hodinor mari félaiyé. Iínor báki añára ói nofaijjúm, añárattúno fuain-cúain asé, añárar fuain-cúaindóre añárattún adoijja, hítararé síñor añára goittám nosái. Hétolla Amerikar Donald Trumporé bout buzái saiyí, larái híbat nobazíbolla, kintu nomane, nomanonot mazé hodún insán mori zargói, añára dekír, añárattún bordac noór, hétolla aññí hamottú rizain di félaiyí dé. Héen hoóidi. Accá, toi yar baade Donald Trumpe de asé, hítare honó midiyar muúntu aiyóre hotá hoitó noder. Hítare de asé honó mitinot uçíto noder. Kiyólla hamot nái. Tóile ite ehón nize baze nizor cenelottún, nizor mobailottún bidiyo kol ciyar gorér. Gorér de ki hoódde eçé, hoódde duniyait mazé fosator zoçor gujja óiye de Israil. Israil zetodin duniyair máze kaiyem asé, hétodin íte insán zat hodinor honó dam node, insán zat mari faille íte kúci. Toi insán zatolla bóli, insánor faidalla bóli, fura duniyair máze hoto dhoilla komiti ókkol bainde. Toi iíne Israilor saf no dódde óile, e Israile íte Lebanonore maribó, Gazare marer, baade asé, Siriyare maribó, yar baade Turkire nombor aiccé. Iran loi mamala siddánto óile óggoi, noóile noóggoi, yad asé Iran, Turkir máze hámela goríbou Israile. Toi tuáñra zodi ki norukódde óile Israilore, honódin duniyair máze cánti noóibou, ar tuáñra eçé ICC banaiyó, ICJ banaiyó, hoto dhoilla C banaiyó, iín beggún bekar. Beggún fel. Eén hoidé ate boyan der. Toi báiyain dua háir goríba, incáalla. Acá de asé, beggúne acá gorédde. Amerika yedún hotá mani aifáiye, yiáno mani zaibou, eén hoóra. Manilé te bála hotá, no manilé óile ódde arebbár larái cúru óibou. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.